position 3, despite akũkũnwa nĩ mwana eĩtu ma nthĩ ya Uganda. So, Harambee Starlets, under 17 walile nesa nĩ kana nĩ manaĩ last weekend, manaĩ South Africa, kĩwanzanĩ kya Lucas Moripe Stadium. Maithaũka na eĩtu asu ma nthĩ ya South Africa, vala mamakũnie 2-0. Nĩ kweli. So, hii at Nyayo Stadium, hii ndo kufinish kumalu. Nĩw'a mũndũ wĩtwa Karo Mũteti ĩmbĩa upo nyonyo. Ndisi upo nyonyo inamaanisha ata. Upo nyonyo inamaanisha. Hata mimi sijui. Sasa, yu nĩ Karo Mũteti kũlya upo nyonyo. So, walile nesa nĩ kana na FKF na silikalĩ ya nthĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe kwa ĩvinda yĩasa ĩthamini mathaũ. So, iwona o tondũ coaches wamina kũelesya nĩ kana ũnĩ VIP makalika na punch. 500. 500. Regular, mũndũ wa kawaida, akalika na silingi 500. Very regular. Elika free, oh, pole. Of course. Ndo mũndũ unanishuka. Nũndũ wĩna mbesa, anyway. Elika free nũndũ wĩna mbesa. So, the most important thing, I am sure under 17 Harambee Starlets makakũna vibaya sana. Any chance? This one, nikasya ina support sijui Harambee Starlets. Aye, vau, party namba ona ũtonyi waku. Nĩtwendee na ũkunĩkĩla tuone ũtonyi. So, ũnĩ, Harambee Starlets maithaũka na South Africa. South Africa. This is a sure bet. Kana motivation ĩla menayo ungu ũtongoi wake mũndũ wĩtwa Beldin Odemba. Ti Beldin Odemba, etwa Mildred Cheche. Cheche, yeah. Ũsu nĩwe coach. Odemba nĩ wa senior. Wa senior team. Ya Harambee Starlets senior. So, walile nesa ũndũ Beldin Cheche wendee na kwaka timu yake Harambee Starlets under 17. Na nĩ sure bet kana eĩtu ma Harambee Starlets under 17 makakũna a South Africa. Lilikana kana ũnĩ mendo only draw. Nĩ kweli. Just draw. Just a draw. Makwata draw methĩwa manakwata tikiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kwĩkara. Kũi Morocco. Kũlika nthĩnĩ wa Morocco. Mathaũ ala methĩwa mambĩlĩlya ma World Cup. Na walile nesa eĩtu asu ũndũ mevangĩte nesa. For sure, they will have to win. So, kĩla twaĩle kwĩka ithyĩ ta mashabiki ma vaa Kenya, atĩ ma ũvĩla wa mau, sports analyst, sports journalist, tele kuswa kwanza Tusizie Nyayo. Nyayo Stadium. Nĩ kweli. Nũndũ if is free, na nũndũ Hussein Mohamed, president wa FKF, aithocha eĩtu maitũ, aithocha mashabiki, wona President William Ruto, wajani kwa mũnthĩ nĩtie, nona mathocha mashabiki, coaches, ũngami, management yonthe ya Harambee Starlets under 17 mathokise. So, I think ũnĩ kĩla twaĩle kwĩka, tambĩlĩlĩtye naitũ vaa, twaĩle kũja kabisa kĩwanzanĩ kya mathaũ kya kya Nyayo Stadium. Kũsupport. Tuonanie unity. Tutaenda. Nũndũ I know with or without mashabiki, Harambee Starlets under 17 ikakũna vibaya sana. Tutaenda. With or without. Kesho naenda Nyayo. Sawa. Sijui coaches. Niko. It's true. Uko. Tutaenda. Tutaenda. Nyayo. Kabisa. Ni free. Tutaenda. Ni free by the way. Onekethe ngalika VIP. 500. Ti nasyo. Ng'ombe. Does it mean kĩĩ nĩ chance kya Harambee Stars na kũtangaasa ũtonyi wa Kenya nthĩnĩ wa soka, nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup? Mathaũ makathaũkĩwa Morocco. Makathaũkĩwa Morocco. Na date nũconfirmĩte kana? Yeah, date syĩvo, ĩkambĩlĩlya 20 something ya September. September, ni kweli. Ĩthĩle mweinĩ wa 10. Maketha kũya Morocco. Mekethwa Morocco. Is it a chance ya Starlets under 17 kũtangaza kana ithyĩ ta Kenya, we are good in football? Nĩ ĩvuso ĩseo kwa Harambee Starlets under 17 kwĩyonania kana yes, Kenya, we are very ready for World Cup. Na nĩ kwatha nesa kana Harambee Starlets ĩkasumbwa mũno nthĩnĩ wa mathaũ asu. Lilikana kana ethĩwa nĩ kũkwata tikiti mũthenyanĩ wa ũnĩ, ĩ nthĩnĩ wa ĩkundi ya C. Ĩkundi ya C twĩna timu wa nthĩ ya Canada, twĩna nthĩ ya Brazil, na ĩndĩ twĩna Norway. Oh, Jesus. Norway. Sawa. Alafu yu twĩkĩa Harambee Starlets under 17 vau. Nũndũ nĩ sure bet nĩ makakũna imwana sya eĩtu ma South Africa. So Canada, Brazil, Norway. Timu yenye inaweza ikasumbua hapa ni gani? Hapo ni Brazil. Brazil. Si ndio? Yeah. Hii ingine tu ni ta, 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 ta. Ni walkovers. Hii ni walkover. Walkover. Mathaũ yu tũlolile ona mo tũtangaze, si ndio? Ni kweli. Hii World Cup ya eĩtu maitũ. Si ndio? Na mũno mũno ngĩmwila sikonete Harambee Starlets. Of course. So kĩilũ walilya nesa nĩ kana. Na walilya nesa nĩ kana eĩtu maitũ vaa Kenya methĩĩte mayĩka nesa kwĩ timu wa aũme. But kĩla kyũlack nthĩnĩ wa timu sya eĩtu maitũ, nũndũ nĩ coach wa Harambee Starlets senior, Beldin Odemba, aicomplain ayasya ĩ, ĩtina woo kũthaũka mathaũ elĩ, mo ta Harambee Starlets, bado mayanewa allowances. Ti sawa? Ayasya ĩ, twaĩle ũkũsindwa na twoswa nthĩnĩ wa kĩwango kĩmwe na timu wa Harambee Stars Senior. Nũndũ walilya Harambee Stars Senior, ose kavindanĩ kala mathaũkaa nthĩnĩ wa mathaũ ma CHAN. Ni kweli. Vaa Kenya. Of course, William Ruto. Everything was all about motivation. All about motivation. Of course. Makũna Morocco, by the way. Yeah. In fact, Kenya yo Kwani na Kenya ĩyo yakũnĩte Morocco? Yes. Yeah, of course. Morocco nĩ makũniwe. Nĩ makũniwe. Yeah, of course. So Kenya, keka motivation ĩsu ya nthĩnĩ wa aũme, nĩtonya ũtũngwa kwa eĩtu maitũ. Nũndũ nĩyo nini, Beldin Odemba yasya ĩ, yu President William Ruto, Kana fanya chenye unafanyanga kwa national team ya Harambee Starlets. Harambee Stars. Yeah. Ĩka ũu kwa Harambee Starlets. Athaũki mo ene nĩmo manatũmie Beldin Odeba. Okay, kata a request President William Ruto. Yu nĩ saa ĩseo. Nũndũ onake wĩthukĩĩaw'a. Nĩ kweli. Kwa ilanja mathaũ kwa motivation. By the way, kangũtavye kĩndũ. Talking about motivations, kamba ũtavye kana tũneene AFCON. Ve kĩndũ wendaa ũtavya? O nĩkwĩa, yu nĩ motivation is very important. Ũmũnthĩ Nzaluo yoka maũlika kĩseveni. Keka mwana ũnũ ũkũna wa 5,000. Eh? Bro, ũtangaza na wĩ mũkusye mbee we. Of course. Eh? Of course. Lakini wĩsĩ nũvangawa nesa before ũlike kĩseveni. Yeah, of course. Nĩkyo kĩtumi wona ena content. Ivo kĩtumi ĩthĩwa na content. Isi kana keka ndũvanga we ndwĩthĩayo. So, by the way, motivation nĩ asya atĩ, motivation in everything. Nĩkyo kĩtumi mũthũkũmi after mwei wathela, wĩthĩaa enda kwĩva mũsala. Ena motivation ya mũsala. Ethĩaa athũkũmĩte towards ĩla goal yake wa kwasya, ĩtina wa mwei ũũ, nĩkwĩthĩa nĩnengwa mbesa siana ata, nĩkwĩthĩa nĩnengwa 5,000. So, I must work hard. Ĩthĩa ndi work hard, nĩkwĩthĩa nĩnengwa 5,000. So, na yu nĩkyo kĩtumi wonaa ekĩte bidii wake w'onthe, nĩkenda wĩthĩa nĩweka ata, nĩwakwatĩla 5,000. Kangũtavye kĩndũ. Nĩ mwene motivation ĩongelwa kwa kĩndũ kĩla wendete. Osa yu ũtangaza. You know, for example, 90 something percent. I think 97%. So kĩtialĩte 3%. So the kwanza nĩ kwĩthĩa kĩ kĩthelu by the time mathaũ ma AFCON mambĩe. Thimaanisha Kenya twĩthĩa twĩ ready, prepared. Sisya Nyayo, Kasarani Stadium. Nayo nĩendee na kwĩkwa mambo, nĩlũkwĩthĩa thĩa nĩ ya yoka ĩngĩ ta upya, nĩ yaosa mwangaza ũngĩ mpya. So one thing twele kũmanya, nzama ĩla ũngamĩte mũvĩla nĩle kwĩkaa syĩndũ kwa tene. Kwa tene. Tweka ũsembea ndatĩka ya mũthya mũthya. Nĩw'aa kwa kĩndũ ndatĩka ya mũthya. Kĩndũ kwĩ na nzama. Ti sawa. Na ĩla woka wew'a pe kĩndũ mũkwanda. For example, kwenyu mwĩ kyoo. Ti sawa. Na ĩla mwaĩwa kwenyu kwĩ kyathĩ, nĩwe mũsemba mũkethe kyoo. Mũsembe mũkeke atĩ kyoo. Mũkethe kyoo. Na ĩtina mũnaĩka ata mũsyĩ kwenyu vaine kyoo. Ĩkĩ nĩkyo kĩapenĩte nĩ wanza sya nthĩ ya Kenya. Nĩkyo kĩapenia na Kenya. Na Kenya mũno mũno. Nũndũ wĩtata kwĩsya, for example, ĩla twewa nĩtũkwalany'a mathaũ ma example ma AFCON. Ĩla twaĩ na CHAN, osa, ĩla twaĩ na CHAN. Yeah, of course. Tũyakwetye wa iwanza. Tũyakwetye wa iwanza. But ĩla CHAN yongie yatia na iwanza. Yeah. Oyu twĩthaa twĩsĩ twĩ na iwanza. Yeah. Now AFCON itatuachia viwanja pia. Yeah, nĩkyo kwetya ata mũndũ ĩkĩlwe ya mũndũ ĩtokufela. One thing, nzama ya kũngamĩa mũvĩla wa maũva nthĩ ya Kenya yele kũmanya. We must be focused na our field. Not only our field, but on na training. Likana mũndũ ĩ Rockefeller mũndũ ĩkĩlũ. Oyu ũkambĩa ũtrain. Wĩthĩa wĩ more better than ũkoka kwa safari alete 3 days. Two time. Two time. Ũkewa ũka kĩwanzanĩ. Wambĩa ũtrain. Nũndũ nĩkĩ? Ĩla wambĩa ũthaũka momo wĩthĩa wa nginĩ la gas. nthĩnĩ wa mwĩĩ waku. Ũkethĩa no ũsembe 90 minutes. So, the best way nĩ kũmina syĩndũ ila itũkonetye nthĩnĩ wa mathaũ tene tene. Rockefeller. Very good. Wĩna nzĩa ya ũmanthi wa mbesa ũmũnthĩ. Twambe ũmantha i mbesa. Na ĩkana ngũkũlye na ĩ, au, ũndũ yu Harambee Starlets ĩvangĩte. Nĩtwĩtha tũiminenea. But twambe ũmantha mbesa kwa ũyu. Thank you. Mwĩthukĩĩsya. Na mũsyaĩĩsya. Na mũsyaĩĩsya. Ndikana katwĩ thĩnĩ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Ni kweli. Kwĩkĩthya mũndũ be free kabisa. Isati. Isaa ya ũmantha mbesa. Mũndũ Tumia wĩtwa sati. Andikaro, Andikaro asya nĩ, we nĩ mũthũkũmi kĩsanza. Mũthũkũmi kĩsanza. Kĩsanza chao. Kĩsanza. Yaani nĩ mwaki. Kĩsanza mwaki. Yaani mwaki. Yeah, kĩsanza. Yaani kĩndũ kĩle tũkũmantha. To fight for things. Yeah. Okay. Yaani mama. Ye. Ose mũvuto tũle. Na ĩndĩ twĩlika vo tũmanthe mbesa, tiasya atĩ nĩ Vendors Media. Vendors Media meanza kavindanĩ kaa ka mathaũ ma World Cup. Jameni, jamani, jamani, yani tiasya tũkĩte kuomoka. Hii ni wiki ya kuomoka. Wĩsĩ twendete tũnomina World Cup. Oyu nĩtwamina quarter finals. Nĩtwamina nthĩnĩ wa quarters, tendete semis. Vendors Media measya atĩ, osa simu yaku oyu dial *232*90#. Na ĩndĩ ĩkĩa pin yaku ya M-Pesa, na ũisakũa your lucky box. Masandũkũ twĩ namo atano, 1, 2, 3, 4, 5. Na ĩndĩ tĩkĩĩthya atĩ, nthĩnĩ wa kĩla ĩsandũkũ ĩna kaindo, kĩla ĩsandũkũ ĩna kasamũ, tĩasya atĩ, tũkĩte kwalyũla ũnĩ waku, tũkĩte kwalyũla thayũ waku, kwĩsĩla Vendors Media. Osa simu yaku oyu dial *232*90#. Na ĩndĩ ĩkĩĩthya kana nĩwekĩa pin yaku ya M-Pesa. Wamina kwĩkĩa pin yaku ya M-Pesa, ĩkĩĩthya kana nĩwasakũa your lucky box. Your lucky box. Wasakũa ĩsandũkũ yaku ya M-Pesa, wasakũa ĩsandũkũ yaku ya lucky box, ĩkĩĩthya kana nĩwekĩa pin yaku ya M-Pesa. Wekĩa pin yaku ya M-Pesa, masandũkũ onthe ũkovingũĩwe. Na kwĩthĩa ndwĩna ka fridge, wĩna ĩvuso ĩseo ũkwata ka fridge. Ethĩwa ndwĩna smart screen, wĩna ĩvuso ĩseo ũkwata television. Ethĩwa ndwĩna motorbike, wĩna ĩvuso ĩseo. Na ĩndĩ tiasya ĩ, tina mbesa selesele. Ilovia, cash. Mbesa. Yu ta mbesa ila nathĩte makaya in case Norway yakũnwa nĩ mwana sya England. Nĩ mbesa mũno na that is all about Vendors Media. Tiasya atĩ, ndũkese ĩthĩa nũthĩna. Ngalĩkonĩ sya Kitui, ngalĩkonĩ sya Makueni, ngalĩkonĩ sya Masaku, Narok, kwĩ Kajiado, Ilovi. Aiye, ĩvinda nĩyo ĩ na ĩvuso nĩyo ĩ. Tiasya Vendors Media, mokĩte kwĩkĩĩthya kana nĩmakũetea mĩthĩnzĩo, mwa kwalyũla ũnĩ waku na kwalyũla life yaku. Oyu bro wanewe 250,000, wĩka ata? 250. Very simple. Very simple. Thayũ waku nĩwalyũka. Nĩwalyũka. Si ndio? Ĩthĩa wĩna kamũchengo endete basi. Yes. Nĩwaminie kamũchengo kaku. Ĩthĩa wĩsĩ wĩ ona mũwau hospitali ĩngĩ, tyo kwĩthĩa wona mũwau hospitali. Nĩwĩwe pambili ya hospitali wamina. Ĩthĩa veka wĩa kau kaendee no nzama vandũ. Nĩwĩwokilya wĩa waku. Wĩ mũtae kĩveti watwĩe lakini ndwekata, ndwatwa mali, ndwakĩthĩa, ti sawa. You're going to pay that. Tiasya atĩ Vendors Media mokĩte kwalyũla life. Kwalyũla life nĩ syĩndũ ta isu. Kumya mũwau hospitali, kwĩva ntheo ya your sweetheart kamutu. Kamutu. Na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwĩyũmbanĩsya fees. Of course, fees. Maũndũ ma fees, maũndũ ma matosi. Twelekele mwei wa kuma mavali. Si ndio? No uwe mabati. No uwe mabati. Of course. Ũkaiya ate. Ũkaiya sibiti, yeah. Si ndio? Miango ũkaiya ũkakĩta kwetela. Bro, ya Vendors Media, hii ndio mbaya. Ndio mbaya. Kavindanĩ kaka mathaũ ma World Cup, osa simu yaku oyu. Pi, *232*90#. Na ĩndĩ sakũa ĩsandũkũ yaku ya lucky box. Masandũkũ nĩ atano, na ĩndĩ wĩkĩa pin yaku ya M-Pesa. Pin yaku ya M-Pesa nĩyo kũmaliza, kana nĩyo kũmina ĩ procedure. Yeah, of course. Wamina kwĩkĩa pin yaku ya M-Pesa, bas, wĩvingũa masandũkũ one ii. Aĩ na nyie nĩtwa Mũtinda, na nasinda ka motorbike. Yeah. Aĩ no wambĩĩa ũthi soko wambĩĩa ũkũna Ũkambĩĩa ũkũna boda boda. Kidogo. Yaani nĩ kwalyũla life yaku. Bado 250 no uwe motorbike. No uwe motorbike. Yaku, ona ina ka Probox, bro. Si ndio? Ina ka Probox. Ii ka second hand, ka second hand. Bro. Ii, umĩte ngalĩko sya Masinga, by the way, naku Kyangosi Masinga. Ve kũndũ kwĩ mawa kwĩtawa Thana. Kana ũsĩ wa Tana River. Na ku, kosa manyanya makuetete va mũsyĩnĩ wa Masaku. Matwele mũsyĩnĩ wa Ilovi. Yaani tiasya Vendors Media mokĩte kwĩka ata? Ku transform life yaku. Life. Wĩthĩthya nĩ ya change. Na likana. Kĩmwĩrĩka. Yes. Likana. Ĩtha wĩthĩa wa myaka 18. 18 years and below. And below. Ndũkatate. Under 18. Under 18 not allowed. Ona waikĩla kwĩthĩa, yani, kĩtũ nĩ under 18 not allowed. So, ĩno no ũmwe. Club. Relax. Oh, club. Yeah. Oh, sawa. Si cha mũvĩla wa maũ. Oh. Yeah. Oh, kĩlabu chaku. Kĩla wendanga. Kĩla wendanga. No, club. Yeah. Ngone ngili ĩko. No ĩtĩkĩla. Ngili no ĩkale, no ĩkũ, no ĩsenzie life. No ĩsenzie life, yes. Of course. So, ngili no ĩsenzie life. No ĩsenzie life. Bro, you are very cheap. Yes, Scottish is like that. Now, tende na ũmantha mbesa, lilikana nĩ mwai twendee wa mũonza na ĩndĩ wambĩĩe, kana nĩ ĩndĩ twendee, twambĩĩe na kwambĩĩsya mwai. Kwoou andũ maikekale mathĩnĩte, mũndũ akesa ekala asotete. Twĩ vaa kwa Harambee Stars. Yes. But before nũke vau, kidogo vaa ngalĩkonĩ ya 23915 nĩ ngalĩko ya SMS. Andũ ala maendee na ũlika, nĩ maũndũ ma World Cup maendeiwe vaa England na ĩla Norway. Na shambiki nakũlya, nũkwona England atonya ũkũnwa nĩ Norway ũndũ Rockefeller ũkwasya? We unaona kuna namna tu, yani mũndũ aiekala nthĩ tu waona England makũnwe Norway. Mtu ameenda akakaa chini akafikiria hiyo. Hai, mi nashangaa sana. O vaa ngalĩko sya Kyambevo twatinda nesa tũsongete mo mpaka mũthya wa kĩlungu nĩ Kyalo Mũtavi nĩ o vaa Kyambevo. Kwĩ kũndũ kwĩtawa Kyambevo na kwĩ mbevo. Aya, England watashinda. Haaland hawezi penya. Rockefeller. Ati England wata? England watashinda. Haaland hawezi penya. No. Mahali. Nĩ kijana Garnacho kuma Kalamba Nzaui no ingethesya makai ma Makutano FC. Nasikiza nikiwa Machakos County. Wa mũthya. Mimi ni James Matheka kutoka Ngũ Masũmba kuye kwa Mulio. Ngũ, eh? Kwa Mulio. Mulio. Ngũ Masũmba. Mbea mimi ni mtu wa Liverpool, you'll never walk alone. Niangalie transfers za Liverpool. Don't worry. Yeah, kwanza we are here. Kuna kocha mpya. Naye wambe hizi training. Unajua, ndise kana mwesa ũndũ makochi mangeta ũta wia. Chelsea mambe training, coach atete wia, yani coach athĩnĩtie kwa mitandaoni. Of course. Anyway. Rockefeller. We were in Harambee Stars. Harambee Stars. Na kwĩyũmbanĩsya kĩkosi kya kũseũvya kĩkosi kĩla kĩkatũ represent nthĩnĩ wa AFCON. Nĩnĩ nalili AFCON ile nathaũkĩawa kũya Morocco, na natata kũisya quality ya teams. Mimi nikiangalia quality ya teams, najihurumia. Nahurumia Harambee Stars. Na nataka kũisya quality ĩla twasye, for example, team ta Congo. Tiwo ve akina Wan-Bissaka. Aaron Wan-Bissaka. Mwana Pena wa Bemba. Pena Batha. Wa varsity. Yeah, not of course. Congo. Is it Congo? Nani, Aaron Wan-Bissaka? Semenyo Congo. athoka timu ĩva? Semenyo. Semenyo athokia kilabu cha Ivory Coast. Hapana. Ni DRC Congo. Ni DRC, if I'm not wrong. Yeah, ni DRC. Nataka kũisya quality ya teams isu, my friend. They are quite well experienced. Na nataka kũisya Harambee Stars vaa mwano. Ona tina mũthaũki ũkũthaũka Serie A. How possible is it that mathaũ asu tũkekanga nesa? Haya, kĩndũ kya mbee nambia ũsũngĩa na ĩkũlyo ĩla ya mbee nĩ ya atĩ, yo Kenya nĩyũmbanĩtye ũndũ vailĩte nthĩnĩ wa mathaũ ala mokĩte ma AFCON ma AFCON. 2027? Yeah. The answer is no. Come on. Why? It's no because This is that no, no. Na iwe target, yeah, of course. Target Talanta. Ndio nashangaa. No. We are innovating as a Talanta, oh, even okay, ono chumwani. Talanta, it is 6.1 billion. But ai, na sisi kati emergency fund, sya kũkwaia kiwanza. Emergency. Yes. Emergency. Sya kũkwaia kiwanza. Emergency. Kwani kobe andũ matũmĩa Talanta Stadium kuĩla nthĩnĩ? That is a question. Kana kobe andũ matũmĩa kiwanza kyu already. Ekana nau, kiwanza ĩ. Fund isu ti mbingĩ man, bro. Isu nĩ emergency. 6.1 billion. Emergency fund sya kwĩlanja mũno namna hii, namna hii, kũsomea kiwanza. Lilikana kana chumwa kinogo, mũndũ wĩtwa Kithure Kindiki. Unenga kiwanza ni, yeah, of course. The question is very simple. We are not ready. Why not ready? Kasarani Stadium, ĩvikĩte vau, yu nthĩnĩ wa renovation. Nowhere. We are all focused in Talanta Stadium. More than Kasarani. Kasarani. Na lilikana kana Kasarani is another field ĩla nĩ considered kwalany'a mathaũ ma kyaũ, ma AFCON. Iwanza isu ilĩ, lazima syĩthĩe ready. Ready. Na si not only ready, now you see ready. Ready. Ndi sawa? Yes, fund itukuona ziitwe nthĩnĩ wa kiwanza kya mathaũ kya Talanta Stadium. Kasarani na atie inakumwa ni nini? Nĩmanangie carpet. Na carpet. Sawa. Yo, kaingĩ. Rockefeller good. Ĩndĩ mũthenya no ũtũtũmwe wa mũonza. Ndiũkwĩa ĩ. Iwezi bado ilo nena na fact ati we are not ready. Tika kengane ai twi ready. Why ready? Which ready? We are not ready as Kenyans. But Kenya ithyĩ tũkaa last minute. Ĩthukĩĩsye. We do our things last minute. Hii ndo inatupoza. Hii ndo inatupoza. Ndio sasa ndio nilikuwa nakueleza. We are not ready because Talanta Stadium, kiwanza kĩla kĩkwetwe nĩ mashabiki na walania wa nini? Nĩkyo kĩu. Lakini bado kĩnambothela. Talanta Stadium, in fact, yaĩ ĩthele last year before December. Kyambĩĩa ũtũmĩka nĩ timu sya Gor Mahia na kina FC Leopards. Na kina FC. O yu twĩ mwei wa mũonza wa mwaka wa 2026, kiwanza kya Talanta Stadium bado. Bado. Na bado mbesa siendee kwĩkara. Kwĩtwa. Kwĩtwa kiwanzanĩ kya kyaũ? Kya Talanta Stadium. Anti Adilini. AFCON, mathaũ ma AFCON mambĩlĩlya matukũ meana, ngoja kidogo. Next year. AFCON yambĩlĩlya matukũ 19. June. June. Ti sawa? Na ithe na matukũ 17. So, no, nĩ less than one year. Isu nĩ very short period. Yeah, yeah, kwa nthĩ ya Kenya kwĩyũmbanĩsya mathaũ. Yeah, of course. Nũndũ twĩna iwanza ile. Not only iwanza, mahoteli ala athaũki maitũ makakoma. Si comfortable. Aya, another thing, security bado. I comfortable. Ĩyo ya twemie mbee. Of course. Yeah, sasa. So, to say the truth, we as Kenyans, we are very lazy and we are not ready. But very lazy and we are not ready. But the fact is, ona shabiki no agree nakwa. The fact is, we always get ready. But ye. We always get there. Ona twaka mbolata, nĩtũvika hapo. Nĩwĩsĩ. Thĩna ĩ, nĩkũkũ ũvwĩka mwaki. Nĩkĩ wakanie? Obviously, ona ĩkũlyo nĩ atĩ, keka ti AFCON kwalanw'a East Africa, yeah, no tũkwate Talanta Stadium. Hapana, huwezi. Keka ti AFCON kwalanw'a Africa. Kiwanja chikĩithe. East Africa. Hata wacha kuisha. Kasarani no ithwe renovated well. Hakuna, hakuna. Keka ti mathaũ ma CHAN kwalanw'a va Africa, Kenya. Yo twĩsovikĩa ata kiwango cha Morocco? Yani, twĩsovikĩa ata kiwango cha South Africa? Kĩĩ nĩ kĩla twathasya, kũvithanga ivo. Tũtwĩkĩta kũvitha ivo. O tũkĩta kũvitha ivo. No, twine prepared kũkũna maũndũ aa. So, tũkĩtia kwĩkĩka ata? Kũsimela ivo. Kũlindanga myanya ĩla thĩna vo ĩthethĩa, kana mwana sya Uganda, mayũka va Kenya. Nĩmoka mona twĩthĩaa na kĩwanza kĩseo, but we don't have the good facility. Kana twina stadium nzeo. Twakĩta kũkovinganga myanya. Kũkũvĩ, tĩkũna syĩndũ sitũ kĩtumbo. Of course. Ya, ona nĩkwatia yu. Keka yu vatonyeka, keka iwanza isyathalie. Oyu na Harambee Stars, yalethia ĩkia games syo friendly matches. Mambie kwenjwe exposure ya kiwanza cha Talanta Stadium. Wakuwe familiar with the stadium. Yes. Yue, Talanta yoka yathela, sawa. Chambe ubungo fandu wa 2 year, 2 months. Betele AFCON yuke ambĩlĩlya. By the way, think about it. Harambee Starlets mo ene makona ata motha kwa Old Trafford. Ndio makona ata motha kwa Wembley Stadium. Another thing. Nĩngwenda yu ku explain idea ĩsu ya. Onamo maketha maikĩthaũkĩa for the first time. Of course. So maketha maikĩthaũka ta me away. Ta me away. Me away. Bahati mũsyĩ, bahati kwitũ. We are just away. Yes, we are enjoying, the field is very fantastic. But ĩkomani yetu ine soso ya bro. Onaku bro wĩ mũtangasi. Yeah. Twĩ nthĩnĩ wa kĩsese kĩngĩ kya maũvoo. Kũkwata exposure on that day. It is very difficult. Experience bado. Yes. With another kĩsese, with another. Wamba olika. Yes. Yeah, of course. Now you nene ya timu Harambee Stars. Yeah. Nene ya Stars yu. Yeah. Yu Stars president anaisye kana nĩmaendee na kwĩka mikakati ya ũseũvya kyaũ, kũseũvya kĩkosi. Na nyeweza kwĩthĩa nĩ na makũlyo. Kwa nini president anaongelea kutengeneza squad? Kwani yeye ni coach? Ĩnethĩiwe na maũkũlyo. Nũnonie. Kwa nini anaongelea squad? Nũnonie president wa USA Trump? Trump nũnalikĩlĩlye red card. Itukanenea. Itukanenea, nũndũ. Nthĩnĩ wa second half. Anyway, kĩlĩ wanenea president wa Kenya. Nĩnew'aa aĩ ntiende naga timu. Nikajiuliza, kwani ĩndĩ president ũndũ wambĩĩie ũvanga timu? Kwani ũndũ ũkenda ũtavw'a maũndũ ma timu ata? Mũndũ ĩ Kĩilũ na mũndũ ĩ Rockefeller. Mi siongei vibaya. I'm very neutral. But president, sometimes, achange kutufanya namna hii, namna hii. Hata nenzia, this is the way. No, no, this is the coaches, nani, Nzaluo, mwĩsĩ nũkwenda ũmanya ĩ. Yo namna hii, namna hii, nĩ kyaũ? Nũndũ wethĩwa wĩ mũtangazi na wasya, kana mũndũ wa sports, na wasya namna hii, namna hii. Nake mwĩthukĩĩsye kwasya namna hii, what is that namna hii, namna hii? Namna hii, namna hii nĩ kwasya ata? Ĩthĩa, for example, facility tatu kwa iwanza. Eke make sure na minister wa mavoo ma, kana maũndũnĩ ma mathaũ. Make sure nĩ mamina mindu isu tene. Ti kũkasema katika mwisho. Kwa kuvenia ati politics sikalike nthĩnĩ wa syĩndũ sya sports. Ti kũka kwa promise. Yeah. I promise isu sya, I promise this. Ĩthĩa nĩ wasya ĩ, na promise kwaka kĩwanza kya Nyayo Stadium. Let it be done. Let it be done. Ti kwathathya ĩ. Ti ĩvinda ĩla siasa syokovikĩa. Nĩwe wambĩĩa ũkotwonia ĩ, ati no ake kĩwanza kĩu. No. Kwa Makueni ve kĩwanza kĩtawa ĩ. No stadium. Itathelie. Up to now, to today. No, ũla wongamĩe kĩwanza kyu. William. Okay. We, ti kwa kĩkosi. Tutenge. Meanwhile, Mgala muwe lakini haki yake mpe. Ampe, of course. President, kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. No, ĩthĩra ĩkwa nesa saa imwe. Kusupport mathaũ, for sure, nampatia 60%. Hiyo amefanya kazi nzuri. Mgala muwe lakini haki yake mpe. Amefanya kazi nzuri. Nũndũ ona walilya nthĩnĩ wa ũtongoi wake. To say the truth, nĩ kana most of players, they are very motivated. Lilian Athletics. Mauma ũsemba this answer. The motivation. In short, nũkwete mbau mathaũ. Nũkwete mathaũ. Hiyo tunakubaliana. Tunakubaliana naye. So, yu nakũlya, kĩkosi kya Harambee Stars kĩ ready kwa AFCON? Nĩ kana tũmina na story isu. Harambee Stars. Harambee Stars, twĩ ready thĩnĩ wa AFCON. Yeah. Twĩ ready kũthoka AFCON. Twĩ ready. Is our quality closer to DRC? No. Is it closer to Nigeria? We are not ready. For example. For example, we are not ready. Vela minaza no. Sisi DRC Congo. Umeona nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. One of the best. Sisi Ivory Coast. Sisi Ivory Coast. Ekana na isu. Wanasumbua sana. Ekana na isu. Cape Verde. Cape Verde. Watachapa sita. Mwĩthukĩĩsye twelea ũmũtavya Sanzu. Na ĩndĩ nũndũ ithyĩ twĩ vaa on behalf of those listeners. Tineene na ũtongoi mũnene ũla ũngamĩe maũndũ ma mathaũ, ũngamĩe squad sya Harambee Stars. Tũmee atĩ, we are not ready. Ĩkw'o kũneena Sanzu ĩ, nĩkw'o ku. Yeah. We are not ready as Kenyans. We are not ready as Harambee Stars. Mathaũ asu nĩona tĩkaumĩw'a. Nthĩnĩ wa mathaũ asu. Of course. Nũndũ atĩ, tina mĩio tala, tĩlike nthĩnĩ wa mathaũ ma AFCON. Yeah. AFCON is a very serious match. Very serious tournament. Very serious tournament. Of course. Isu nĩyo another World Cup, isu nĩ another World Cup. Yeah, of course. Nthĩnĩ wa continent itũ. Yeah, yeah. Ndikana twĩthĩawa na Europa, Yeah. Euro, Euro, na AFCON. World Cup, na AFCON. Africa. AFCON, yeah, ti sawa? Yeah, yeah, AFCON. AFCON so, nĩ Africa, yeah. Euros nĩ sya Europe. Sya Europe, yeah. This is the seniorest tournament. Hopefully the biggest tournament, yeah. Ila Harambee Stars yũkĩte ũthaũka. Na tũkĩte ũthaũka nthĩnĩ wa East Africa, especially twĩ kwanzanĩ kya mũsyĩ. Bro, nũkombea Harambee Stars na timu wa Morocco? Ona, not only, I'm just asking, wacha Morocco. Ninengo o team, for example, angalia timu wa nthĩ ya Cape Verde. Cape Verde. Cape Verde, one of the best. Sisi goalkeeper wo. Kenya, ve kĩndũ tũkũna. Na ũndũ maneyĩkie proud nĩ na mathaũ ma World Cup. Kenya ve kĩndũ tũkũna mlanda. Ũmũnthĩ ũla ũkwela noka nothokethya, na Judy John tũlaa kocha Ben McCarthy, mũtĩ, nthĩnĩ wa kĩkosi kya Harambee Stars. Mũthenya wa ũmũnthĩ nambĩa Rockefeller ta midfield. Ti sawa. Anu athoka nesa no aperform. Game next. Ndio mwingi. Twĩthaũka na imana sya DRC Congo. Utakuta Rockefeller kwenye midfield. Wĩthĩa Rockefeller ambĩa bench. Ĩsu nĩyo kĩndũ kya mbee kĩvyonza Harambee Stars. Ben McCarthy keka abuildie team around team ĩla ya performie nthĩnĩ wa Of course. CHAN. Yeah. Twĩtha twĩna mũĩkĩĩo na kĩkosi kĩu. Yeah. Na twĩtha twĩsĩ kana nthĩnĩ wa AFCON nĩtũtonya ũsonganga vaasa. Nũndũ yo twĩsĩ ona kũvika quarters nĩ it's a big problem. Okay, nyie ndi thĩna na Ben McCarthy. Ndi thĩna na Ben McCarthy. Ona kwa nina problem nake. Nũndũ Ben McCarthy nyie nĩmũtrustĩte for me. I know he's a good coach. Na nĩ mũndũ ũtonya ũseũvya chemistry ya timu ya Harambee Stars. Nĩ mũndũ wĩsĩ kĩla wendete. But the question is, mo nĩ mavinda meana ala athaũki ma Harambee Stars makomanaa kwa vamwe maseũvye ĩ chemistry ya ĩ timu, national team? Nũlilikana ĩvinda Ben McCarthy ũnaĩtye atĩ, ai, we are taking long kwĩsa ũthaũka mathaũ ma national team. Nationals. Kĩndũ kĩla twaĩle ũtũmĩa mathaũ ma national team kũseũvya chemistry ya kyaũ? Ya timu itũ national. Atanambĩĩa ũmanya ĩ, wenza Luo nĩ mũseo nthĩnĩ wa defense. Coaches nĩ mũseo nthĩnĩ wa striking force. Na iya Kalũnda katĩkatĩ nũkũngamya nesa mũndũ wĩtawa Georges. Yeah? Those are questions. Na ketha timu nzeo ĩ, how do I improve? Yeah. Yes, how do we do it? Yeah. So, kĩndũ kyu nĩkyo kĩngĩ kĩkwananga timu wa Harambee Stars, wa national team. Ĩ exposure ya kwete athaũki vamwe. Na kũmantha very serious tournaments. Mamanthe very serious teams. Sio thaũka nasyo. Mai kĩothi, ai, twase, mathaũke. Ndinasya twasire timu Tanzania nĩ mbaya. It's one of the best team. But mamanthe challenge ta ĩ, Morocco. Timu ici nalika nthĩnĩ wa semis ya World Cup. Mathime vinya woo na Morocco. Mathime vinya na Senegal. Na Senegal. Nũlilikana twĩ kũnwa mbao sya 11 ka 10? Mũonza kana nĩ sya It was 7. Imwana sya Senegal. Now, nthĩnĩ wa friendly match ila syatĩe schedule. Now, Harambee Stars maĩle kwambĩĩa ũlilya very serious tournament, very serious friendly matches. Osa timu ta wa nthĩ ya Congo, Cape Verde. Timu ila syĩnekie nesa nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup, thaũka nasyo. Let's challenge those teams. Nini, to organize games namo. Very serious. Ekana, eko thiba Burundi. Eko iba Rwanda. Tina si Burundi na Rwanda ni very non serious teams. But twena very serious team. Team ila sina experience nthĩnĩ wa mathaũ asu ma World Cup. Lilikana timu sya Africa mbingĩ nĩtũnanenie twasya atĩ sinaumiwe nũndũ sina skills na talent. But the experience, ĩ composure ya kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ menayo. Menayo, stadium ta isu. Osa Egypt. Isu nĩ timu ya kwĩka friendly nayo. At least ina experience. Morocco. Morocco, very experienced. Cape Verde. Cape Verde. One of the best. It was their first time to participate katika mathaũ ma World Cup. But meka nesa sana. Yu osa challenge ya timu ta isu. Ate ĩno naku ambe kwĩka ithimini, twekiwa ngurupunĩ ĩmwe na isu. Although group stages nĩsaumie, lakini twakomana namo nthĩnĩ wa hatua sya mbee, tũkeka ata? Ĩ mentality, twakomana na Morocco, tukamba, How do we prepare for them? Are we going to panic? Twakomana na Cape Verde, tukapanic kana kethĩa ile, twakomana na Senegal, what will happen? Those are kind of things we want. Now, very serious, very serious thing nthĩnĩ wa timu wa Harambee Stars. Tũtielye only 6 minutes, tũyũthi ũmwone. Na in these 6 minutes, nũseo tũkaneenea CECAFA. Ĩsu nĩ Kagame Cup ya mwaka ũũ wa 2026. Mathaũ ala malanĩtw'e kũya nthĩ ya Rwanda. Sponsor mũnene ethĩawa ĩ Kagame. Kagame. Ni kweli. Na yu twĩ na timu ilĩ. Nũlikana weekend ndi complain. Ndiathĩ twĩ na timu ũmwe ũla nĩ wa Kogalo kana Gor Mahia. Yeah, Gor Mahia. Oyu timu wa Tusker nũna confirm ũka participate nthĩnĩ wa mathaũ asu. This is after timu wa Sudanese Giants ala nĩ metwa Mariek kana El Mariek SC ala manevetangie nthĩnĩ wa mathaũ asu ĩtina wa mo kwĩtha mataminĩte ligi ya kwoo ya Sudan. Yu twĩ na timu ilĩ yu mathaũ asu, Tusker na Gor Mahia. Na nĩmanoviwe group, Rockefeller, kana nĩmanenge group. Ĩ group ĩla yu tũnoviwe nayo yu. Nĩvo ve timu wa mbee nĩ group A, vala ve Gor Mahia, ve Vipers ya Uganda, a very good team. Nĩkwatĩe ona kala kaseketawa nĩ Kibet kana kathaũkaa vau. Frank Kibet. Faruk Kibet. Si Faruk, ni I don't know, but Vipers ya Uganda is a very good team. Ani Anthony Kibet. Anthony Kibet nde timu sya nthĩnĩ wa nini. Ethaũka nthĩnĩ wa La Liga. Anyway, APR ya Rwanda, na ve timu wa Garde de Republic ya Djibouti. Kogalo, nafasi yao hapo ni gani? Vipers is the only strong team vau ĩtonya either isumbwana na Isumbwana imwana sya Gor Mahia. So, na waisei nayo Tusker yu, for example, Tusker yovetwe na KVZ ya Zanzibar, ĩkovwa na Rayon Sports ya Rwanda, na ĩkovwa na Al Hilal ya Sudan. Hapo namna iko aje? Izia Kĩndũ kya mbee, twĩkĩe hopes vau kana? Ndineenea vau. Nĩtũnekie nesa kwongela Tusker. Tusker yu. Now we have two chances. Twĩna timu ilĩ. Mbee wa kwĩthĩa twĩna timu ĩmwe. So, mwaka ũmwe, no twĩthĩe no longi. Support ũsu. Yeah. Kĩmũthemba wa Rockefeller. Yeah, lakini kĩndũ kĩmwe waĩle kuelewa mũndũ ĩ kĩlu na mũndũ ĩ Rockefeller. Kũka, nĩsĩ, nũndũ ũmwe na kwasya ĩ, nĩ na Rockefeller, kĩilu, na Nzaluo. Timu isu nĩ, twasya isu nĩ timu ĩmwe. Wĩna chance itatũ yu. No, nĩna timu, isu nĩsyo timu itatũ sya Kenya. Na mbee, noka nosa Rockefeller. Natia kĩilu, nĩtwatiwa nye na kĩilu. Rockefeller athi. Na bado, o twendeye. Yani, no ta wakitosi tukiwa ve kĩndũ kĩngĩ kwendeka. Wasemba wethĩa ĩ, kwĩna others ndiye. Ino ndio maana kwanza twĩna others tutiye. Others. Yani, Tusker itu We have others. Twĩna others. Wenye wanaweza saidia. Wanaweza saidia hapa. Eka tulate Tusker. Ningi, for example, FC Tusker Leopard. Ama nasindie League Cup, eh? Ama sio wao. FC Leopard twĩ namo. Ti sawa? Maina aswatiwa. Mosete imwana sya nthĩ, sya Tusker. Nĩw'o. So, to me, imwana sya, tijai nĩ athũku imwana sya Tusker, imwana sya Gor Mahia. So, nĩtũkwona kana mai proceed nthĩnĩ wa group stages syo. Mo nĩmekwĩthĩa mauma nthĩnĩ wa group stages, one thing. Nthĩnĩ wa group syo. No qualify. Yeah, nũndũ imwana sya, for example, imwana sya Kũu twĩna Gor Mahia. Future va? Yeah, twĩna future. Tijai Gor Mahia nĩ athũku. One of the best. One of the best. Mevundiwa nĩ coach wa kuma Nigeria. Yeah. A very good coach. Yeah. Wĩthaa yaminĩte sana. Na naisye kĩkosi kyo. In fact, Gor mekie signing ya athaũki mũonza. Mbee wa mũonza. Seven. This season. Seven players. Isu signing ila mekie. Team ta Tusker release 20 players. Watiwa na only 10 members katika timu ila ũnaĩvo nthĩnĩ wa last season. So, athaũki mbau nĩmanaminĩla kuma. 20 members imana release. Oyu matiwe na only 10 nthĩnĩ wa squad ũla manaĩ naw'o. So meenda kũbuild ĩngĩ. Yeah, exactly. Now that's the point. How is the future ya timu hizi tu sya Kenya kwa Kagame Cup? Lilikana kana Kagame Cup ĩthaũkwa nĩ timu ila syĩ nthĩnĩ wa region. Region isu. Isu. Alafu siongelwa top 12 tight teams nthĩnĩ wa East Africa na Central Africa. Na Central Africa. Yu vaa Kenya tũneena timu ilĩ. Gor Mahia ĩyosa kĩkombe kya Kenya Premier League, na ĩndĩ imwana sya Tusker yosa kĩkombe kya Super. Super. Cup ya FKF. Super Cup. Lilikana makũnĩ imwana sya Kenya Police. Kenya Police ya Georges. Ya Georges. Of course. Ivi si Georges ye vata na Kenya Police. Of course, sana. Mono. Na sana. Nesa, MP aenda ũtwĩka police lakini ni sana wai. We, concentrate. So, according to me, Kenya walilya nthĩnĩ wa tai, Gor Mahia me nthĩnĩ wa ikundi ya A, me na APR, Vipers. Gor Mahia, they can make it. Timu ũla ũtonya ũsumbwa vu Kogalo nĩ Vipers ya Uganda. Because it's a very strong team. So, na vana wĩzona tuovanaiwe na Simba ya Tanzania. Kana Singida. Kana Singida Black. Lakini Simba sana sana. Tusker walilya Al Hilal, Tusker. Tusker ninaweza ikafanya vizuri. Akina Rayon Sports. Nthĩnĩ wa CECAFA 2026. In fact, Tusker makeka nesa nũndũ mena coach mpya. Na coach ũsu anajiamini sana. Tusker, kana timu sya vaa Africa, sina ũtonyi, sya vaa Kenya, Sya vaa Kenya. Sina ũtonyi mũseo wa kwĩka nesa nthĩnĩ wa kũtangaza ũndũ season itũ ĩnaendee, in fact. Inawezekana. Ĩvinda Gor Mahia yekĩte nesa nthĩnĩ wa mathaũ asu ma CECAFA, ĩvinda maĩ na mũthaũki wĩtwa Dan Sereguma. Sereguma. Namkumbuka? Kina Innocent Mutiso. Those players. Ni kweli. Nĩmatumie imwana sya Gor Mahia syĩka nesa. So I think according to me, na Lilia group ti mbaya sana. Simba ya Tanzania. Unajua Simba ni mwamba, obvious. Simba bwana ni Simba tu. Ndise Yanga eva, lakini Yanga Yanga onekana. So onekana na osa ninie. So aiko. So according to me, Gor Mahia na Tusker they are going to shine. Onethe ima ovetangwa, mevetangwa nthĩnĩ wa quarters kana semis. Lakini vatonyeka timu ĩmwe ya vaa Kenya yalika nthĩnĩ wa Ĩkalika finals. Nthĩnĩ wa Sya Kangami Cup. Yeah. Ni kweli. Nĩ sure nesa kuma Kangami vai timu yose. Ni rahisi sana. Tũminĩe, nũndũ ona pai meeting minute itiele tũyũthi ũmwone. But let's talk about coaching situation ya Bandari. Bandari manavutie coach, aitwa Bernard Mwalala. Na ndanamba ĩvetanga timunĩ ũsu nũndũ ena kandalasi vau bado, but ndekũka training. You get that situation? Coach ũla mũvya manasa kwĩ ndanesa ũvika wĩanĩ. Assistant coach ũla waĩle ũtake team training, nde available, ndekw'o. You see that situation? Kwa hiyo Bandari maĩsĩ, who is the leader? Hawajui ni nini inaendelea. Mũndũ ĩkĩlwa na Rockefeller, kĩndũ kyu kyũkaa kĩkomethya timu sana. Kyũkaa kĩkowa timu sana. Nĩw'o. Nũndũ ĩthĩa coach ndĩkũka kĩwanzanĩ. Ndanesa ũvika wĩanĩ. Ndanesa ũvika wĩanĩ. Na nũtangaziwe. Na nũtangaziwe already. Ĩthĩa nĩ Rockefeller nũndũ twa maponi. Mokĩthĩa coach wa Mũtongoi. Ti sawa. Na ndovika kĩwanzanĩ. Likana, niwe welo, niwe wĩna mandate. Osa Mwema yu example. Yeah. Niwe wĩna mandate. Niwe wĩna mandate. Ma kũtwĩa ĩ, Rockefeller, mĩvĩla yĩ sawa, kĩla kĩndũ kyonthe kĩ sawa, train yevo. Tunatumia hii tactic. Tunatumia hii. Ikenda kwĩta Rockefeller inje, mũndũ ĩkĩlũ in. Nwĩsĩ kekabu ya mũndũ ĩtawa Kĩlũ. Alikĩte ndatĩka 80 nĩwavĩndũe mũvĩla. Nake Rockefeller ambĩĩe nthĩnĩ wa first hour. Ena ethĩa mũvĩla mũseo. So, Bandari kwĩthĩa coach atovika nthĩnĩ wa kĩwanza. Ni pigo sana. Pigo sana sana. Tana pigo nene mũno sana. Ni pigo takatifu. Situation isu ya Bandari nĩtonya affect Bandari nthĩnĩ wa season ĩno tũkĩte. Because now hawana mbele wala nyuma. Lakini coach nũkũvika nũndũ assistant ũla ĩtiĩtwe vo etwa Oduor nũsyokie Sudan. Vala manamumĩtie. So kwa saa hii Bandari hawana mtu. Wanajipeleka training, wana train, maitumia captain nchao koguo yu maina ũtongoi. Nĩ situation mbaya, especially mwĩambĩlĩlya season kana mwĩ prepare nthĩnĩ wa season next, mũtena coaches, kana coaches ate very serious. Imaanisha ve syĩndũ katika management sitaendete nesa. Sila ziku affect. We coach aile concentrate nĩkĩ? Nĩkĩ matena coach kavindanĩ kaa tweteele nthĩnĩ wa chao wa season zao. So, of course, mentally nĩ ku affect athaũki. Maithwa nela itwa nĩ coinis, itwa na Kĩsũngũ. Coaches, ule mfululizo. Maithwa naguo. Nthĩnĩ wa mathaũ. Consistency. Lilikana kana twaile ĩthĩa nela ĩtawa friendly matches ya pre-season. Yeah, of course. So, syĩndũ isi ĩthĩa kwa wingĩ. Na ethĩwa syĩthĩwa vo, coach ũla waile manage team, aile ĩthĩwa vo namo, amanye squad yake ĩthĩa ili ata before twambie season. So, according to me, it's going to affect Bandari FC. It's going to affect Bandari FC. Twambo zama kidogo, twambo ithyumoni o vanini, nĩtũsyoka nthĩnĩ wa second half, nĩ kana tũmanye timu sya Premier League.